Lakhan koi rapho Nilip MSC constituency ke parlo KGBV mate Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along kiramtang chitini phai hiniar ni kechengsi aphong block advisory board formation amai kedengpon Bangso along KGBV amai phu local MSC pabitra rong pipen mai japonsi mai along KGBV apartment land donor mate longli kipidun vekabang phu koilamati lems chunbang Mohan Singh Teron laben Chokiola hospital department staff Moi Kro Akisam, SGB Arun Kro, BJP Nilip Mondola Maipu Bapuram Teron, Chunbang Rilipson Teron, Lapen Pinangan Tanbang Atum Tachetong Don, Lapen KGBV teaching staff atum SSA atum pen pensi, Chingwai Pondo. Kachingwai along ke Pachini Ponke, KGBV lake, Koilamati de Gruma Toilong Sikedo Veknanjia Podlo, Satami non amatke school building Kavedet Langajo, Center Golf Pen, School Chengnang Po Penajoksi. Dak Chokiola Thana adung het kedo PWD IB alongsi non school building tangte ako class padupon bomlo lapen KGBV along non amat kaduria lam hai hosetami lam paklang pom koilamati along ke padojia farman non amat school building kavadet langa joksi IB along sita paduponang kok leputa pachini pom lapen non amat kijuna lang lapen kedua hostel hai ka siksak thepik lang puta warden atum pen nang pachini don Lapen KGBV along non amat Hindi teacher lapen English teacher akinang dolan. Seta girls school apol se female mate suwarlo si kimi puta pachini ponthu. KGBV along non amat low teacher le amumalatum bang pocket so se chop. Lapen teaching staff non teaching staff kadtu kabe bang krip hodu puta nang pachini donthu. Conduct advisory board meeting. Kenang sa dalam ke lapen lo ni tum ladak school 2020 pen itum seng lo nasini tum kadu kawe sumar pen do rapet lo mesen men dolong lo lapen ko pini puthot advisory board meeting ke seng thu bila pen lo ni tum mane labang school answer se to plan kon dom thegi phansi local MSC lapen pilo BMC sir lapen kadu kawe la ex teacher da nang ex teacher rum da lo lapen medical staff lo hai tumang pen ni tum tha mani kutubnya kena halang tum cethanu darang tum tani tum hana rappo bisilang tum cecang pon lo basi labang so board meeting kiseng pen tum mas ko answer se paplang pon bom ko bisi ni se pon lo pini September tarikh ini Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Nilip block under from room school do 2020 ani council aso school tum sanction long lo apen non amat academic 2020 pen amasi chengbom lo lapen larpang so school bake koilamati long siduji office tame halada construction chengchelang aposi non immediate academic chengnang ko aposi dak chukiola education IB long situm room selam sila daksi do bomlo lapen non amat bang pokeba pok 55 student girl student do asi pini lake itum advisory board a meeting kechengsi meeting itum do pon lo pen school aputha itum jingki jithan lo school student lapen kichu gijun lahai katu kowe lapen kisu kun e lahai duma be ma lahai katu kowe itum alam situm jingki jithan pon lo lapen non prabjin pen labang so school la construction lage koilamati long si do pon po koilamati long 10 bigas along already itum allotment kita lo kota kita lo masih prabjin pen Oktober api November rompen labang so school construction chengpon Chokiola pen Sanjit Kro Karbiang Long Live